Ya, wader yang lebih besar lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Pada kesempatan siang hari ini kita mau membuat umpan, yaitu menggunakan mie sedap goreng untuk umpan ikan melem atau ikan wader. Kita menggunakan brondol sawit secukupnya aja nanti. Oke, gimana keseruan saya membuatnya? Oke, mantap. Oke, kita langsung saja membuatnya. Kita gunakan air secukupnya, dan tak lupa juga kita hancurkan ini. Kita keluarkan bumbunya, lalu kita rendam di sini, di air ini, agar dia lembek nantinya. Ini kita tunggu untuk beberapa saat agar daripada mie ini nanti akan lembek. Kalau mau cepat bisa juga menggunakan air hangat. Oke, inilah prosesnya. Tadi sudah kita hancurkan minyak, lalu kita taruh ke air yang kiranya bisa untuk melembekkan ini. Ini kita tunggu untuk beberapa saat. Setelah itu kita pakai cobek-cobek biar dia menjadi halus seperti tepung, lalu kita campurkan menggunakan brondol ini. Ini kita untuk mancing ikan wader atau ikan melem. Kita tunggu untuk beberapa saat. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Pada siang hari ini kita mau mencoba mancing wader ya di spot ini. Ini spot rawa. Kita menggunakan gandar tege, mata pancing ukuran 6 dan talinya ukuran 12. Tali pancingnya. Kita menggunakan umpan racikan mie sedap goreng. Nah, umpan racikan kita tadi yang menggunakan brondolan sawit. Oke, langsung aja kita uncal-uncal gimana keseruan saya mancing hari ini. Oke, mantap, lanjut aja. Ya, langsung dapat strike satu. Strike lagi 2 poin. Kita cari untuk tempatnya. Dapat lagi. Jangan taruh situ. Kantong ini, sini, sendoknya.
recorder lagi. Masukin. Dapat lagi. Masukin. Dan kemana-mana itu aja. Bawa ikan itu.